putih, berambut hitam pekat, lurus, wajahnya pun yang cantik, sorot matanya setajam elang tapi lembut. Namun dari situ tersirat kemanjaan seorang gadis yang sedang beranjak matang. Aku menghentikan langkahku saat kami tiba di sebuah taman yang dipenuhi bunga matahari. Tempat ini belum berubah, tempat di mana dulu kami sering bermain kemari saat masih duduk di bangku SD. Kupandangin hamparan bunga matahari yang terlihat lebih indah saat terkena cahaya matahari yang hampir terbenam. Hendy menghentikan langkahnya lalu berjalan menghampiriku dan berhenti tepat di hadapanku. "Kamu ingat nggak dulu kita sering main kesini?" Aku tersenyum lemah mengingat masa kecil kami. Ia mengangguk. "Kamu nggak apa-apa kan?" Raut wajahnya sama seperti biasa, raut wajah yang selalu mengkhawatirkanku. "Nani." Kurasakan kedua mataku panas, pandanganku kabur dan baru sadar bahwa aku menangis saat air mataku membasahi pipiku. Aku putus sama dia. Hendy menyodorkan sapu tangan padaku, lalu diusapnya pipiku menggunakan sapu tangannya. Aku tahu jawabnya. Aku tahu papanya nggak pernah setuju sama hubungan kami, tapi dia nggak pernah sekalipun nyoba buat meyakinkan papanya. Nggak pernah sekalipun ngizinin aku buat ngambil hati papanya biar dia bisa nyetujuin hubungan kami. Air mataku mengalir deras, tak terkendali. Akhirnya dia lebih memilih buat meninggalin aku. Padahal kami sama-sama sekali belum pernah nyoba buat meyakinin papanya, belum pernah sekalipun. Setelah ia membiarkanku menangis untuk beberapa saat, akhirnya ia mulai bicara. "Aku senang kamu putus sama Tara." Mataku terbelalak, napasku tertahan untuk sesaat. Kupandangi Hendy dengan tatapan tak percaya. "Hendy," kusipitkan mataku menuntut jawaban. "Aku senang kamu putus sama dia, tapi aku gak bisa lihat kamu sedih, nangis. Aku bingung apa yang sedang ia bicarakan. Apa kamu ingat dulu waktu kita kecil kamu sering banget nangis? Tapi kamu langsung diem kalau aku kasih es krim." Hendy tertawa kecil, lalu tersenyum dan memandangku lembut. Iya, aku pun tersenyum mengingat kembali memori tersebut dan mengabaikan kebingunganku. Aku juga ingat dulu aku pernah jatuh pas kita main kejar-kejaran, lututku berdarah, terus nangis. Lalu Hendy di masa kecil menghampiriku dengan ekspresi penuh kekhawatiran. "Nina sakit ya? Jangan nangis." Aku yang cengeng, bukannya diem malah menangis semakin keras. Lalu ia menawarkanku untuk naik ke punggungnya. "Ayo, aku gendong kamu pulang." Dan ia benar-benar menggendongku ke rumah, namun berhenti di jalan untuk membelikanku es krim. Dan aku menikmati es krimku sembari digendong olehnya, melupakan rasa sakit di lututku. "Tapi kamu sudah jarang nangis sejak masuk SMA, sejak kamu kenal Tara, sejak kamu mulai jauh dari aku, sejak kita gak pernah main berdua lagi."
Hendy, aku nggak tahu aku harus senang melihat kamu bahagia atau harus sedih. Kita nggak pernah bisa main bareng kayak dulu lagi. Hendy ia tersenyum sedih. Yang aku tahu, aku nggak suka lihat kamu nangis. Aku rela ngapain aja. Aku mau beliin kamu es krim sebanyak mungkin atau apapun asalkan kamu nggak nangis. Kenapa? Kata Nina. Karena kalau kamu sedih, aku juga sedih. Ia menempelkan telapak tangan kanannya pada dada kirinya. Di sini jadi sakit. Lalu diraihnya kedua tanganku dan ditanya. Mataku lekat-lekat. Aku gak mau kamu sedih. Nina, ia tetap sama dengan Hendy, Bahtiar yang dulu. Hendy yang aku kenal sejak kami berumur 6 tahun. Untuk membuatku berhenti menangis, lalu aku sadar kalau selama ini aku melakukan kesalahan yang tak termaafkan. Karena aku telah mengabaikannya selama ini, namun aku tak berarti demikian. Aku hanya terlalu sibuk dengan cinta pertamaku, Tara. Seseorang yang ternyata aku butuhkan, ternyata punya tempat di hatiku. Ia menempati posisi yang lebih penting dari Tara, pacar pertamaku. Dasar yang bodoh aku, dalam hati Nina, dan tangisnya semakin keras. Kali ini dia benar-benar kebingungan. Kelepaskan kedua tanganku yang ia genggam untuk menutup wajahku dan menangis sejadi-jadinya. Nina, kamu bego, Hendy. Hah? Kedua alisnya tertaut. Kenapa gak bilang kalau kamu suka sama aku? Kutonyor kepalanya dengan tangan kananku. Lalu Nina tertawa sambil menangis. Nina mengusap dahinya. Kedua matanya memandangi tanah di bawah kami. Pipinya memerah. Kuseka air mataku, entah air mata kesedihan yang tadi atau air mata akibat aku menertawainya. Aku suka kamu. Kali ini pipinya sudah tidak lagi memerah. Ia memandangku lekat-lekat lagi. Aku berhenti tertawa, lalu tersenyum. Kupandangi kedua matanya, lalu aku berhambur ke pelukannya dan kembali nangis. Nina kemudian tersenyum manja, dan aku tahu aku tak perlu menjawab pertanyaan suka darinya. Aku tahu ia akan selalu ada di sisiku, kali ini di pelukanku, menjagaku seperti biasa, melindungiku, menghiburku agar tidak menangis. Nina akhirnya bersama Hendy. Nina move on lagi.